'na dim llawer o bobl yn y byd rŵan yn siarad Cymraeg so 'da ni angen mwy o YouTube videos a petha Cymraeg. He ma' 'na dim lot ohonyn nhw. Mwy o Saesneg sy 'na ond 'da ni angen mwy o rei Cymraeg. Rydym ni gyd yn hoff iawn o wylio YouTube y dyddiau yma. Mae pobl fel Stampy Longhead, Captain Sparkles ac wrth gwrs Dan TDM yn byd enwog erbyn hyn. Ond mae'r rhein i gyd yn siarad Saesneg, a Cymraeg da ni! Lle mae YouTubers Cymraeg? Mae prosiect GameTube yn creu sianeli YouTube newydd wrth dysgu plant sut i'w wneud. Mae prosiect Xbox One wedi bod yn rhedeg yng Nghaernarfon ers sbel. Mae plant yn dod i'r stiwdio ac yn chwarae gemau ar Xbox ac yn recordio eu llais wrth chwarae'r gêm. Mae pawb sydd yn cymryd rhan yn ei mwynhau. A dwi 'di bod yn yy gwylio rhei pobol yn neud o a o'n i 'di bod tro isio yym neud o fy hun. I fi mae'n hwyl a mae o'n fatha excite- exciting. Wel, dwi 'di dysgu bod recordio ddim mor hawdd a 'dach chi'n meddwl mae o ag bod 'dach chi'n gallu sgrechian os ma' 'na rwbeth yn neidio arnoch chi. Oherwydd ma' 'na lot o bobol fatha sy'n YouTubers a petha lot o fideos ar YouTube yn Saesneg dwi'n meddwl bod o'n dda fatha i bobol Cymraeg ca'l neud o. Fysa fi'n deud fysa fo'n syniad da i dod yma oherwydd yeah. dych chi dysgu lot o pethau a dych chi'n gael hwyl hefyd i'w chwarae Minecraft a FIFA 15. Mae o'n lot o hwyl ac mae o just... Dych chi'n cael, dych chi'n cael recordio fideos ar we, so... Be arall dych chi ddim yn licio? Ar ôl dysgu sut i wneud fideos yn chwarae gemau fel Minecraft, FIFA a Forza, mae pob YouTuber yn cael sianel newydd gyda baner a llun proffil. Mae'r fideo yn ymddangos ar y wefan gametube.cymru. Mae'r rhai gorau yn mynd ar wefan Stonch, S4C. Gyda'r prosiect GameTube ar daith rydym ni'n ymweld ag ysgolion gyda tabledi. Mae gyda ni gemau enwog fel Minecraft, Angry Birds a Temple Run. Ond rydym ni hefyd yn chwarae gemau iaith Cymraeg fel Ryc, Byty a Glwp. Byddwn ni'n dysgu chi sut i wneud fideo syml ac yn rhoi cyfle i chi wneud fideo trwy ddefnyddio'r apps Google Play Games a YouTube Gaming. Bydd bob un o'ch fideos yn cael ei yplwydio i sianel YouTube newydd eich ysgol. Gwyliwch y y fideos i gyd ar gametube.cymru. Pob lwc i chi gyd!